تبارك ذو العلا والكبرياء تفرد بالجلال وبالبقاء. Alhamdulillah rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Syukur pada Allah Taala, nikmat Allah pada kita cukup banyak, macam-macam nikmat kita dapat. Jangan lupa nak syukur pada Allah. Kita dapat jumpa Ramadan, kita dapat sembahyang tarawih, banyak nikmat Allah. Wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha. Kalau kau nak kira nikmat Allah tak boleh terkira. Jangan kata nak bersyukur, nak kira pun tak boleh terkira. Banyak sangat nikmat Allah pada kita. Banyak nikmat, Ustaz. Saya sakit. Yang lain pula saya miskin. Yang lain pula saya dikacau orang. Itu nikmat ke? Orang lain bolehlah dia kata sedang lenang. Yang aku maksudkan itulah. Yang sedang miskin, yang sedang sakit, yang sedang dikacau orang, itu yang dalam nikmat. Yang lain-lain itu biasa. Yang dapat sihat, yang dapat harta banyak, yang banyak peminat, yang banyak sokong, itu biasa. Bahkan itu kita kena bilang, kau kena hati-hati tu, jaga-jaga. Jangan banyak duit engkau buat engkau lupa daratan. Jangan sihat engkau buat engkau jadi tak ingat Tuhan. Jangan banyak orang support engkau, banyak orang sayang kau jadi lagi mengada-ngada. Yang kau kena syukur yang kalau kau dapat uji oleh Allah Ta'ala, tak ramai orang yang dapat begitu. Hanya yang dipilih oleh Allah Ta'ala sahaja kau dalam pilihan Allah Ta'ala. Tapi sakit Ustaz, tapi sempit Ustaz, tapi payah Ustaz, sikit, tahan sikit saja. Itu pilihan Allah untuk kekasih-kekasihnya. Itu pemberian Allah Ta'ala untuk orang-orang yang dipilihnya sahaja yang dapat sedemikian itu. Kau tahan, bahkan kau senyum, kelat sikit pun tak apa senyumnya. Senyum kepada Allah Ta'ala. Alhamdulillah ya Allah atas ujian ini ya Allah. Alhamdulillah ya Allah atas ujian kau juga maha bijak mengatur segala-galanya ya Allah. Tahan sikit saja. Berapa hari sajalah kita hidup kat dunia. Paling-paling lama kau tahan pun 100 tahun lah, 200 tahun lah. Tak ada orang sampai 200 tahun lah ya zaman sekarang ini ya. Paling lama pun taruhlah 100 tahun. Sekarang umur kita dah dekat 60 ya. Tinggal lagi 50 tahun saja. Itu pun kalau umur 100 tahun. Rasanya tak sampai 100 tahun lah. Umur 80 pun kalau kita dapat macam-macam pun dah lupa. Kita dah tak ingat kita dalam sakit pun. Hanya tinggal berapa hari saja. Yang kena syukur tu yang kena dalam diuji oleh Allah Ta'ala. Yang sedang dalam dipayahkan oleh Allah Ta'ala. Itu yang kena syukur. Itu yang jangan lupa tu nikmat di sebalik ujian Allah Ta'ala. Itu yang dipilih oleh Allah Ta'ala, tak sembarang orang dapat. Anda patut senyum, anda patut syukur. Kalau anda nak masukkan dalam tabung tanda syukur anda pun boleh. Alhamdulillah ya Allah, aku bersyukur kerana kau berikan aku sakit. Aku syukur kau berikan hidup aku sempit. Aku bersyukur kerana kau berikan kawan-kawan yang sokong aku sikit. Alhamdulillah ya Allah, asal jangan aku tersimpang daripada jalanmu sudah ya Allah. Asal jangan aku tak dipandang olehmu sudah ya Allah. Asal jangan aku tak dibela olehmu sudah ya Allah. Aku rela radina billahi rabban wa bil islami dinan Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula. Hasbunallahu ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Cukup bagi Allah Taala, bagi aku Allah Taala sebagai wakil. Cukup bagi aku Allah Taala sebagai penolong. Sebaik-baik penolonglah Allah Taala. Wallahu alam bisawab. Teruskan ibadat tuan-tuan sekalian. Mudah-mudahan kita dipandang oleh Allah Ta'ala, dipelihara oleh Allah Ta'ala senantiasa insya-Allah. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. تفرد بالجلال وبالبقاء. Bismillahirrahmanirrahim. Wassallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Alhamdulillah, syukur pada Allah Ta'ala, malam ini kita sudah masuk malam ke-9 ya. Betul ya? Malam ke-9 Ramadan. Yang seminggu Ramadan dah lalu, yang Nabi mengatakan awaluhu rahmah, sepertiga pertama Ramadan rahmat, hampir habis. Kita masuk dalam peringkat, akan nak masuk dalam 1-2 hari kita akan masuk dalam peringkat wa awsatuhu maghfirah. Jadi masa 1-2 hari ni banyak-banyak minta rahmat Allah, minta kita dipandang oleh Allah, minta hati kita dilembutkan oleh Allah, minta dengan rahmat Allah Ta'ala kita saling sayang dengan saudara-saudara kita. Minta, kadang-kadang saudara kita tak ada apa-apa, kita suka benci pada orang, tak semena-mena. Kita suka nak bermusuhan dengan orang. Allah, jalinlah antara kami dengan saudara-saudara kami Allah. Palingkanlah hati tak senang antara kami sesama kami Allah. Jalinkanlah kami dengan kemesraan, dengan keimanan, dengan kasih sayang, dengan saling prihatin antara satu sama lain ya Allah. Semoga kami minta akan dihimpun sama orang-orang salih. Maka janganlah hati kami bercanggah-canggah dengan orang-orang yang salih-salih ini ya Allah. Kami mohon kepadamu ya Allah. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Alhamdulillah,
Kita mohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Allah Taala senantiasa pandang hati kita. Allah Taala senantiasa mendengar apa yang kita cakap dalam hati kita. Di antara sikap yang kita perlu jaga terhadap Allah Taala, sikap khauf, takut, dah tentu. Sikap raja, harap, tentu. Sikap kita tidak mengeluh kecuali hanya kepada Allah, minta kepada Allah, itu sudah tentu. Satu lagi, sikap yang kita perlu jaga dengan Allah Ta'ala ialah sikap malu. Malu tau kita dengan Allah Ta'ala, tuan-tuan. Allah tu kaya, Allah tu hebat, Allah tu besar, Allah tu menjaga, Allah tu pengasih, Allah tu bijaksana. Malu yang dalam otak kita hanya sukakan keseronokan dunia kalau kita senang. Kalau kita senang, kita ke fa'amal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amah fa yaqulu rabbi akraman. Manusia kalau Tuhan berikan dia, uji dia dengan kemewahan, dengan harta banyak, dengan kemudahan, dia rasa Tuhan muliakan dia. Allah malu Tuhan berikan kita nikmat untuk kita mensyukuri dia, untuk kita mungkin taat dengan dia, untuk jangan kita mabuk dengan nikmat itu. Tapi kalau Tuhan memberikan kita nikmat, Allah, kita umpak-umpakan, kita seronok, kita gembira. Tengah sembahyang pun ingat nikmat itu. Tengah menghadap Allah Ta'ala pun ingat nikmat itu. Allah. Tapi kalau Ta'ala uji sama kita pulanya, wa amma idza mabtalahu faqadara 'alaihi rizqah fa yaqulu rabbi ahanan. Kalau Tuhan uji kita pulanya, Allah, dengan disempitkan rezeki kita bilang Tuhan hinakan aku. Allah, kalau Tuhan uji kita sedikit pulanya, dan harta kita kurang ke, kita sakit ke, orang nak musuhi kita ke, kita punya mengeluh. Ingat tuan-tuan sekalian, nikmat besar macam mana kita dapat tidak secebis sebanding dengan nikmat akhirat yang menunggu kalau kita dapat nanti. Maka jangan mabuk sangat dengan nikmat dunia. Ujian macam mana besar pun yang kita sedang hadapi tak sama dengan sedikit ujian di akhirat sana nanti. Maka jangan kita rasa terlampau stres sampai tertekan sangat. Sayugianya kita idam-idamkan nikmat yang di sana. Jangan terlampau seronok sangat dengan nikmat yang di sini. Dan sayugianya jangan terlampau memikirkan sangat akan segala permasalahan di sini. Banyak masalah kita nak fikir. Husnul khatimah kita macam mana, dapat syahadat akhir hayat ke tidak. Israel tau yang akan datang tau. Israel tu bukan main-main punya makhluk tau. Besar tau. Garang tau. Dia junjung titah perintah Allah Ta'ala. Allah bilang ragut. Allah bilang lembut. Itulah malaikat Israel ya. Allah. Kemudian mati. Kalau husnul khatimah berjaya selepas itu selama-lamanya. Kalau su'ul khatimah na'udzubillahi min zalik, gagal selama-lamanya sampai bila-bila tak ada had batasnya. Kita bimbangkan itu lebih baik. Bimbang soal kubur kita, bimbang sakit mati kita, bimbang soal kubur kita macam mana dapat jawab atau tidak, kubur kita jadi lubang api neraka ataupun jadi taman syurga, itu semua kita pasti akan hadapi. Pasti akan masuk kubur. Salah satunya nanti lubang kubur kita. Bimbang akan mahsyar kita, macam mana kita bangkit nanti dalam muka kita, muka manusia ke, muka keldai ke, muka babi ke, muka anjing ke. Kita macam mana nak di mahsyar, matahari sejengkal atas kepala 50,000 tahun, dapat makan ke tidak, dapat minum ke tidak. Allah, bimbang dengan itu lebih banyak lagi. Kita bimbang masalah kita, bimbang sakit kita, bimbang demam kita, bimbang harta kita, bimbang kacau kita, bimbang macam-macam, segini saja. Berbanding dengan akhirat, tidak sebesar hama sekalipun. Banyak kita perlukan bimbangkan perkara lain. Malu kita dengan Allah Ta'ala. Allah beri kita nikmat untuk kita diuji. Macam mana kita gunakan nikmat mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala. Allah uji kita dengan berbagai ujian lain juga. Tengok sabarnya kita ataupun tidak. Sabarnya kita ataupun tidak. Bahkan kita syukur dengan ujian itu ataupun tidak. Bahkan ujian itu merupakan kenikmatan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Malu kita setiap kali berdiri depan Allah Ta'ala kena dengan rasa malu. Allah, Tuhan berikan kita macam-macam nikmat, tapi kita mengeluh. Allah, sedangkan macam-macam bala yang kita sedang menunggu lagi nanti tentang lepas kematian kita sikit tak membimbangkan hati kita. Kita bimbangkan dengan tentang kehidupan yang sederhana ini saja. Mudah-mudahanlah dengan berkat bulan Ramadan ini Allah jadikan hati kita yang dapat insaf, hati kita yang senantiasa dapat bersedia untuk berjumpa dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Semoga Allah tetapkan iman kita, tetapkan pendirian kita untuk senantiasa berjuang di jalan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Amin Allahumma amin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La ilaha illallah astaghfirullah. Nas'alukal jannata wa na'udzu bika minan nar. Ashhadu an la ilaha illallah astaghfirullah.
نسألك الجنة ونعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم